Sa headlines kan mga barata, duwang magkasunodan na linog gunya na simana sa siyudad kang Naga, mayong pinagwalat na danyos. Pag-uuran sa Camarines Sur, nagkausag giraran ng pag-apaw ng tubig sa mga spillway. City Engineer's Office makondusiring site visit sa Metro Naga Sports Complex para sa pinaplanong Sports Academy. Huring public hearing kang Metro Naga Water District para sa pagpapalangkaw ng singil, ginibungo niya na aldaw. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Huli kan pag-uura na namatean ngunyan sa nagkapirang banwaan sa Camarines Sur, liwat na nag-apaw ang tubig sa mga spillway na naging kausa para daini maagihan. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ang pag-uuran na namaten sa Camarines Sur ang rason para liwat na mag-apaw ang tubig sa spillway kang Poblacion Barrera Jr., Poblacion San Pedro, San Jose, Alanao, Pulantuna sa banwaan kang Lupi, Camarines Sur nangunyan dai maagihan. Apaw man ang kulay tsokolating tubig sa Sitio Kuntod, Barangay Tabgon, Goa, Camarines Sur. Dai man maagihan ang asin, bahi, Garchitoran Spillway na sinanop na nin tubig baha. Huli kan peligro kang sigidong pag-uuran, nagsuspender na nin klase ngunyan daw ang lokal na gobyerno kang Karamoan, LGU Garchitorena, asin ang lokal na gobyerno sa Lagunoy, Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbay. Mientras tanto, kabali pa sa nagsuspender kang klase kan sumagong udto huli kang pag-uuran sa saindang lugar, iyo ang lokal na gobyerno kang Lagunoy. Presentasyon, mantang bako lang ang laog sa klase ang pinagsuspender kang LGU si Roma, kundi maging ang laog sa trabaho. Sa iba pang Bareta, duwang magkasunodan na linog sa siyudad ng Naga, mayong iwinalat na danyos. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Pasado alas 5 nin amay na pagkaga kasbago kan makamati nin linog ang siyudad kang Naga asin iba pang pagtry na banwaan sa Camarines Sur asin probinsya sa Rion. Ngunya na Enero iyon na ang panduang beses na kamati nin linog ang siyudad. Ang opisina ni City Engineer Alex Canning kang Naga ang may maswot na notara na danyo sa arinman na pribada sin pampublikong estruktura. So far, ini yung nakaaging siguro may 2 beses na mayo mang kitang noted significant damage both on private and public infrastructures. Kabali man sa protocol ang pinagsusunod subot kung iwan lagtama nin makusog na linog, iyon na magkondusir tulos-tulos nin assessment sa mga estruktura kang gobyerno asin pribado. Ang sa tuya po kaya na procedure, pagka may earthquake talaga, then immediately after, nag-i-entertain kami kay itong mga request for inspection sa private residences, kung kinakaipuhan, and some public infrastructures. Kanakali sa mga taon, nakamati man ng siyudad kang Naga kang inapon na earthquake swarm kung sain pirang beses nagkaigwa nin paglinog. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbay. Mientras tanto, sa probinsya kan Camarines Norte, tulos man na pinagsuspender ni Governor Ricarte Padilla ang laog sa klase asin trabaho sa pampublikong opisina sa bilog na probinsya. Matapos ang 5.3 magnitude na linog, kan sumagong aga na ang sentro yaon sa Tinaga, Vinson, Camarines Norte. Sa memorandum na pinaluwas kan LGU Camarines Norte, pinagsusugo man kaini ang mga opisina na magkondusir ning rapid assessment sa posibleng danyos kang linog sa mga opisina sa saindang banwaan. Padagos pa sa mga Bareta, mayong nahihiling na pagkontra sa Metro Naga Water District Acting General Manager John Mongoso sa pinagtutulod nindang dagdag singil sa konsumo sa tubig matapos ang saindang pinaggibong public hearing sa mga banwaan na sakop kang serbisyo kang MNWD. Alagad pareho man subuot ang kahagadan kan mga konsumidores nin tubig na lugod maging 24/7 ang bulos kan tubig sa saindang lugar. Ngunya na aldaw yaon ang grupo ni Acting Manager Mongoso asin ang representante kang Local Water Utilities Administration sa banwaan kan Kamaligan, Camarines Sur. Ang pinaka-common lang po na concern nila is kung pwede ma-maintain na 24/7 ang supply plus of course si quality kan tubig na binubus-busta.
Actualmente po, si pinagpresenta ta sa inda iyan, ang sige magibuhon ta for the next 5 years para po matawan kasimbagan ang mga concerns na ini. Mientras tanto, nag-atindir man sa huring public hearing kang MNWD sa Banwaan kan Kamaligan, Camarines Sur ang grupo ni Pasaka Water District General Manager Cesar Federizon. Susog kay Manager Federizon, gusto niyang makanood ang sayang mga pag-iriba sa Water District ang proseso kan public hearing na pwede man subuot nindang gibuhon sa Banwaan kan Pasaka Water District sa masunod na mga bulan. O siguro sa part me, medyo nag-observe na kami within this year, pigiiling minaman na talagang di nakaya. Di nakaya kang Pasaka Water District na ining existing rate niya. So, we are trying to propose it, pero maagi muna sa luwa. Sa pagbabalik ng news break, reward para sa makakataonin impormasyon kung si Isay ang suspek sa panggagadan sa biktimang si Julian Bersuela na dagdagan. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kag GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, lokal na gobyerno kan Naga planong magbugtak ng Sports Academy sa Metro Naga Sports Complex. City Engineers Office makondusir muna ng site inspection. Detalye sa report ni Melvin Machado.
Taon 1997 kan may konstruir ang Metro Naga Sports Complex na yaw sa 10 ektaryang hiwas tin lote sa barangay Pacol, Silid kang Naga. Ini ang naging venue kang palarong pambansa kang 1997 asin kang taon 1999. Ngunyan sa administrasyon ni Mayor Nelson Ligacion, may planong magbuktak nin sarong Sports Academy sa Metro Naga Sports Complex. Suzuki City Engineer Alex Caning makondusir sinda ning site visit bilang Pangeno Talakdang sa paghamanin plano. Ma-undergo kaming planning, magkakauga kitang site visit, hihilingon ta kung paano tayo i-undertake na magluwas na ano po siya. Itong gusto kan sa tuyang City Mayor and Attorney PJ Barosa na maging Sports Academy siya. Kaya hihilingon ta paano tayo i-house duman itong mga different kinds of sports na yaon na duman sa areang ito. Sa ngunyan, may pamansubot na pag-uulayin kumpira ang pundong gagamiton. Iinoton subot ang mga detalye kang gigibon na plano sa kamapalawas nin rekomendasyon. Mayo pa, kaipuan talang mahilingo na ano ang dapat mailag duman, ano pa ang kulang na yaon duman para one assessment and one evaluation, mapaluwas kitang recommendation. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Sa iba pang bareta, binakantinakan mga estudyante kang Santa Cruz National High School ang activity center na dati nindang naging classroom nin nagkapirang bulan asin dagos nang naglipat sa bagong school building na may 6 na classrooms. Susog kay Principal Lorena Gonzales kang Santa Cruz National High School, nahiling niya ang sobrang kaugmahan kan mga estudyante matapos nindang i-anunsyo ang sa indang paglipat. May sarong section man subuot na nag-uokupar ngunyan kang classroom na dapat para sa mga teachers para na sa namayong mawalat sa activity center. Sulit po, ginabuan mi ng paagi. Talagang mga aki, pag sayo mi namin mawalat, nagmurundo. Ang iba manapaluha, tapos sayo mi, sige niya ko. Gibuhantang paagi na gabos na mailaag na muna temporarily. Pero ang disadvantage pa po talaga since na manak kami pigualat duman, nagsuruusuan sinda pa rin. Kasi sayo mi, sana talaga niya ko si next pang building, mapuulan na talaga itong Sa satuyang police report, paratienda nin sira arestado sa anti-drug bypass operation digdi sa syudad ning Naga. Aramot ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Mahigod kunya na pinagbabantayan kan Police Station No. 4 Naga City Police Office ang mga dayong nagpapabakalin iligal na droga, lalo na sa barangay Pacol sa syudad ni Naga. Kasudma dinakop kan mga operatiba ang suspect na si Vincent Bulima, 41 anyos, may agom asin sarong fish vendor. Matapos sining mabakalanin kantidad ₱500 na illegal na droga, asin na-recover pa sa iya ang anoma na pidasong plastic sachet na may log ng pinagtutubudan shabu. Kitang binabantayan kasi kung makikita ang area kang Station 4 is minimal lang abot sa illegal drugs. So binabantayan tayo yung mga naglalaog na halik sa sentro din sa ibang lugar. Tapos sindaman lang ang nagkukaindidik, nagdadara mga illegal drugs. So kaya pinapaikting ta sa tuyang visibility and campaign ta sa mga tao na makipagtabangan sa tuya. Sa ngunya na sa kustodiya na kan pinagan suspect asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs agod 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, reward para sa makakatukdo kung si Isay asin sa nagtatago ang suspek na guminadan sa sarong daragita sa Banawaan ni Libmanan, Camarines Sur na dagdagan. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Apere sa pigpromesa nga 30,000 pesos ni Kagawad Edelson Marfil, si Mayor Jess Camara nagpromesa manin 50,000 pesos para sa makapagtatao nin impormasyon sa posibleng may kagibo kan panggagadan kay Julian Berzuela kan Mambulo Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sigun kay Camara, pakiulay niya sa publiko na makipag-koordinar sa PNP kung sisimaan may impormasyon sa posibleng may kagibo kan krimen tangani nga makuan hustisya kan pamilya. Yes, ang pinapakiulay mo lang po, makatao lang po kita ng informasyon. Po kinakaipo na magtistigos, may magtao lang pong konkretong informasyon, sinakain po na last na kaibahan na tao, kan biktima. Yun lang po ang hinahagad niya, automatic tataan niyo po ng reward. Okay.
Ngunyan na aldaw nagpasiring man sa barangay ang mismong alkalde tanganing makipag-ulay sa pamilya kana mismong biktima asin barangay council para makatabang sa pagresolbar ka nasabing kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.